Prezidente Repúblika klarifika ninia pozisaun bainhira sai testemuña iha kazamentu sivíl Bela Galhos no Iram Saed iha Darwin, Austrália, foin lalais ne'e ne'ebé virál iha sosiál média Facebook. Tuir José Ramos Horta, hanesan aman nasaun RDTL, nia lakohi halo diskriminasaun hasoru sidadaun hotu, inklui komunidade LGBT. Xefe Estadu hato'o klarifikasaun ida-ne'e liga ho informasaun ne'ebé virál loos iha média sosiál Facebook, kona-ba ninia prezensa hodi sai sasin iha kazamentu sivíl Bela Galhos ho Iram Saed, segunda-feira, loron 22 fulan Jullu tinan 2024, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Ramos Horta lakohi halo diskriminasaun, tanba iha rai ida-ne'e violénsia barak ona ne'ebé kontra elementu balun, no nia kaer metin hodi banati tuir Amu Papa nia mensajen katak toleránsia, respeitu no la iha diskriminasaun. Portantu, Horta sai sasin ba ema ida ne'ebé espesiál, uluk luta maka'as ba independénsia nasaun Timor-Leste, ajuda komunidade feto sira ho inisiativa kriatividade. Ha'u la konkorda diskriminasaun, ha'u la konkorda violénsia, tanba iha rai ne'e iha violénsia barak kontra elementu balun, komunidade LGBT. Iha violénsia. Ke sai relatórius internasionál barak loos ona kona-ba violénsia rai ne'e. I prezidente nia hahalok, hanesan Amu Papa nia mensajen mak ida-ne'e: toleránsia, respeitu, la iha diskriminasaun, la iha violénsia. Sai sasin tanba ema ida espesiál. I uluk luta maka'as ba moto rai ida-ne'e. I ke ajuda komunidade feto sira iha Timor-Leste, i nia la halo diskriminasaun. I ne'e Bela Galhos. Ema ida ke ho inisiativa, kriatividade, i luta maka'as ba rai ida-ne'e nia laran. I ke foin daudaun fulan ruma liubá, BBC hili nia, eleje nia hanesan ema ida entre 100 iha mundu ke influénsia liu. One of the most influential women in the world. 100, se BBC televizaun nia programa. Portantu, ita la, i ha'u la rekoñese fali nia, nia uluk ha'u koñese tempu luta, nia hakarak moris oin seluk, ha'u bele sasin. La signifika ha'u sei apoia lei ida para kazamentu, ka ne'e, la'ós ha'u-nia preokupasaun ka prioridade ida. Ha'u komprende ita iha demokrasia, iha sosiedade ida nune'e, ha'u simu, mas ha'u la muda ha'u-nia pozisaun, tanba ha'u halo ida-ne'e presizamente para hatudu ke xefe de Estadu Ramos Horta la diskrimina, simu ema hotu-hotu. Na'i Maromak tau ita iha mundu ne'e hotu-hotu ho igualdade. Hanesan de'it, sira mós Maromak nia oan, sira bá misa, halo sira-nia obrigasaun nu'udar katóliku, nu'udar kristaun. Mak ne'e la iha tan mensajen seluk. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.